Bahai Maharaja tongmani, bahai borok tongmani, nwng je nukmani tei. Ang belai belai hambai ani kok Tripura no. Ang puila swkang oro no media nini bisingtwi twi ang Kishore Bikram Bahadur ni oro boni je sokmani jaga Somadhi mangkhoro phaiwi chwng tak bachajak, boni tini achaima din, o bo thwimani din no khum kaisa phano boklaijani hinwi. Bo tini taklai bai 19 bosor wngkha bo hano yakarwi thangjakmani. Tak tei 10-12 ni pore khe boni kuri o haphainai. Ang nwng samani belai belai kaham wngkha. Chini Maharaja sorgiyo tak tongnai, bo MP wngphuru chwng bo loge rok tongo. Bo purbo, obo purbo seat o bo bachaphuru chwng bo haino boni bagwi chwng bo organize khlaiwi. Aphuru chwng TUJS khai tongmani jora. Hingke bo khub chesta khlai langkha, bo MP tongphuru belai bo borok kaham, bo belai jatiyotabadi, bo National Party Congress khai tongphano, bo chini dophani bagwi, chini hani bagwi bo je mansak bo chesta khlai lengjak. Aswkno chwng orno dangani pore chwng thangphuru arono bo Tin Murti Lane o quarter, 14 number quarter o bo tongo, MP khe quarter mano, arono no chwng tini bono chwngno tongthai chathai khlai bo chwngno roi rwo. Kwbangma no chini dophani bang bo khlaijak. Bo twma khe bo tini sakhlai langmaliya, prochar khlai langmaliya. Boni tangmung bwswk bwkha kuar, bwswk kotor naharmung, bono bo tini phunuk langmaliya. Twma khe chini bororok buchiya khasiya ni bagwino bo phunuk langmaliya. Kwbangma kaham tong khlaikha. Ar chini tak bortoman tongnai Mata Maharani Bibi Kumari Devi bo chini dophani ba hani bagwi belai no bo saktharjak sao. Bo Matarbari o MLA bachaphuru bo bai no ang bo loge khlaiwi jaga jaga chini organize khlai jono soba rok ma khlaikha. Khlai chini borok no bising bising thangwi bura buri rok bai boni buma bupha sak salai bairawi bo thang thangwi paro bo onek malai bo kha bo Matarbari guri phuru chini ang ayang kila rok bo thang bai jak. Bo bo hani bang dophani bang bo bo khai tongo. Tak bo haino bo boyos wngwi Mata Maharani okhar maya phano tini boni twi boni kok bai tini chini tak kwthang twi tongjanai chini Pradyot Manikya bo bo haino tabuk boni kok bai no bo chubachuri tongma bai no bo tak saktharwi chwngno twi dwngwi chini Tiprasani bagwi hani bagwi bo tabuk chubawi tangrwi tongo. Bo bai ma, Rajbari bo phai malai phuru hwnkhe bo tini kok kwcharo norok dophani bagwi norokni Maharajno norok chubachu rwdi, rang puisa bo naiya chwng naiya, sudu norok thamsa kwlai phan rwdi, jekhe chini mathai odhikar no de phirok namano hwnwi. Tang bortoman tongnai Maharaj Mata Maharani bo bo khlaio. Hingke borokno a hamya hwmaya kwbangno borok dophani bang khaijak, tabo khai tong, bwskango borok phai khai tongnai ang asa bises khlaio. Belai no khlaijak borok. Tao bono bortoman o bo khai tongo. Ta haini bagwi oro no tini je khum baglai mani panda bisingtwi o ang kha kao norok no twi no norok no media twi no ang tini sakhai muchung joto no ani Tiprasa rok no. Tini 27 November 2025 o tini laibuma o kwtal khlaiwi Rajmala swijagwi tongma hai khe tini kwthar rangchak kokthai bai khlaiwi Tripura haro Tripura hani dophani bagwi tini laibuma kwtal swijak langthwi ang asa khao, bisas khaibo khop khaijaknai twma hwnmale sara Tripura ni dophani jatini siniya tini Uttor Purbanchal sat atta rajyoni tei jara hano hamjaknai dophano hamjaknai chwngno mai nanghorwi tongnai. Chini je chini nokni borok chwng tongwi se chini pora din tongmano, chwng bai baksano bo yak tisa phainai, khorang tisa phaisinai, bokhorok kaisa wnglai phaisinai, borok bo tini phaijak, borok borok tini khum boni phaijanai, borokno bo ang paiphlai ma, paiphlai chini Tiprasani wng, borokno bo ani bwkha bai hamjakmung khulumung yapharo, tei yapharo ang je tabo hachal samphani je phainai rok asa bolo tini kwtal laibuma swiro thangthani o asa bolo tini bubagra ringma bai chini hani bagwi dophani bagwi khai tongno borok jotono je hachal samphani tongjak jotono phai manjak phaijadi asa bolo chwng tini phunugwi rwnai chwng kaisa chini ha chini nok chini dopha chwng tongmani nangnai ha-o sara Bharat borsho o sadin yani swkangni chini Tripura sadin tongmani hai phano dukhoni kok phatarni phaite phaite phai tak kwplwng thangjak chwng pora din. Chini nukhungo hawi borok si son moso jaga si so. Chwng si borok thani twma nang son moso borok tong chwng si sanwi mana si. Haini bang tini soilailiya. Tini jotono ani chwrai jubok rok, ani khachukni sajla sajwk chwrok borok bahaino ta apran chesta khai tong. Tini hopung borok asta bolo chaya nungya khlaiwi hopung khlai borok tini mela wngmani je nungra haya manwi tongmano bono jotono tini poriskar khlai borok khlailai tongjago. Ang borokno bahaino ani kha paiphlaiya hamjakma yapharkha, twma khe borok nijeni ha-o tongtwtwi, nijeni dopha tongtwtwi se, buino se sasa bisa wngnani se tini chaya nungya khlai samungma tong se hwnkhlai. Haini bai belai bono mang kha kwchangma hamjakma yapharo. Ang aswkno sao hai ang bubagrano tini boni je nahormung kotor, bwswkbo kotor boni bwskango, boni je khakamo nangmano phaidi boni sakni tolao, bono chwng joto logi rwlai bai jani tongmai bo tini rang ri chwngno biya sudu norok thamsa wnglai sidi, norok thamsawi ano phan rw sidi, norokno ang yokmung khlaiwi ang je kwthang tongsa ang norokno yokmung kaisa laibuma khlai kwlang thang sinai, bo sakthar tongo ba haini ani takhuk bukhuk sorono. Ang je jaga tongo nirok phaibai jadi, nirok phai chubachu rok khlai phaibai je, jephru chini hani bubagra bo ringwi aro phaibai jadi hinwi aphano jotono okhalai bijani changri khawi thangnai bwskangni phainai busuk bwthairokni bangwi borokni bangwi jotono chwng phan khlai laibai sini chini bwkhani muktwi khiklai laiya khlai bubagrani muktwino chwng hobwi bahai khe boni nahormung kotorno chwng chubawi phan rwi khlai lai thangma janai hinwi kobokjagwi ang ani oroni kokno jotono hambai, ang joto khulumbai jago.